Tuni date 2 August 2026 Sunday nikho. Jesu Christan leiset a alen laiya chu cholngah ni Saturday niseh a thil bolmo kidang abol ho jouse khu Saturday ni ngen chang abol ahi ti chu ana sim leu chun namu diu ahi. Ajeh chu eihon jong tua hi Sunday ni Pathen in aman tah jeh uva chu ken vang kaman dih lou ahi. Jongle mipi jouse Christian, ei Kukite ho jouse Christian ho, Sunday ni Pathen ni hitia naman jeh uva chu cholngah ni uva chu ken jong GMFDI dam ho in kamchang phalou naman ho seina kanei ding. Kasei nom kit khat chu, kei hi Pathen thusei kahi poi kati jeh chun hetthem diu chu, na Pathen thusei ho, na evangelist ho, na pastor hon thu kamchang phalou a nahil ho khu, hiche ho khu adih poi ti uva sei, hiche pa joh khu sei a kahi ahi na. Tua jong GMFDI khu namu da uva, navet da uva, ahiloule adih poi ti chu la nahet uva, ahivanga chu la nadem nauva kona thuchang dihlou ti chu Bible kamchang dihlou naman pau khu tunia kahin sei ding ahi, hoitah in nangai uvin lang. Amun a che ding thu kisei tenga ahile, Bible a Jesu Christa in gammang lah a Pathen aume ti uva jongle ana che hih uvin, in mun a aume ti uva jongle, ati uva hijongle ana che hih uvin ti pa kamchang khu ahil akile lama naman u chu. Nangho Bible sim dan chu beilam behseh chu. Beilam behseh chu me. Bible chu ahi ding dinga khu sim ngai a, abeilam lama kilah lou ding chu. Laiya asei kamchang khu eihon, tiute. Tunia hi ithaset man u, ahiloule ikichat man u, imeidap man u le, GMFDI thilha umpa ikichat man u le, adoi ho ikichat man uva chu Bible chang khu imanchah u chu. Akile lam hi kit nalai. Na theologian hovin nahil ham, na pastor hovin nahil u ham, ahiloule na reverend hovin nahil u, na reverend, ati ham. Pao jong hi, tulai lekha sim ho hi, kei eipao tah pa jong katho them lou e. Eipao katho khel um ho jong khu mandoh jou lou ho khu English pao katho khel khu mandoh kit ve tau. Ti sei di ha. Eipao tah pa jong kathip lou chu. Ale, ban chi kit leu. Hichea Pakai Jesun asei khu, hilai muna chun che hih uvin, amo pong ti lou hi chu. Hiche phat la proof naseipeh uvinge. Tuin, aman adoi le atup pen chu, gammang lah a Pathen aume tia jongle ana che hih uvin. In a khun aume tia jongle ana che hih uvin ti khu. Hichea khun Pathen aume ati jeh uvin chun hichu Pathen ahi ti tahsan in nang gache hih in ati hi chu. Na. La in a khun aume ti chu, hichu nangman Pathen ahi ti tahsan in gache hih in ati hi chu. Lai muna chu nache le nachonset ding ti kijih am Bible a? Bible a chu, hiche thilha ho, lai ho koma khun nagache le chonse nahi ati am? Amaho chon chon a nachon lou bou chonse nahi ding, amuna che jeh a chu chonset hilou chu. Na, noiya chun na reverend hon nahil lou ham, le na pastor hon, na evangelist hon nahil lou ham. Na evangelist hon nahil lou ham kati chu. Na, GMFDI te evangelist nati vang, nangho, eiho lah a jong, eiho evangelist ho lah a jong evangelist ding ngen chang, pastor dihlou ngen chang um u chu. Bible akile aklou a le, nahil jeh uva, nangho jong akile aklou a nakilah u ahi chu me. Hitia chu chonse, lai khun Pathen, Satan in Pathen kahi ati a, hichena mun chu, che hih uvin ati ahile, leiset hi Satan apehsa, Satan in Pathen kahi atina mun sa, hiche muna chu ikhoh tah Jesu Christa hung ding ham? Oh, gel tau. Bible chu ithaset mana, ahile ikichat mana, imeidap mana, eima nopnop ma le ding, eima nopnop ma kisei ding hilou chu. GMFDI thu kasei tenga le gache ute. Hung uvo kati tengle hiche kamchang ha gin ve ta. Khat keu ni keu a khu kahin seidoh ahipon. Thengsel a sei dia na evangelist hovin asei kajah a. Nangho jong comment a nasei kajah a chu. Hiche Bible chang dih uva nakilah pau hi. Chu hi kasei ji ahi. Na theologian hovin nahil u ham, na evangelist hovin nahil u ham, na pastor hovin nahil u ham? Hitia akile lamlam, akile lamlam a Pathen thu ti chu, abei lamlam, anop lamlam a kilah ho hi. Iti dan ham? Tia chu achaina keiya kahin sei kit leng, hetthei na diuvin. Lai thinglhang a khun, gammang lah khun, Pathen aume ati uva jongle, ana che hih uvin. In mun a aume ati uva ana che hih uvin, ti khu. Nangman chu Pathen aume kiti pa khu Pathen ahi e ti tahsan in nache hih uvin, tina ahi chu. Nangma hilai ma khu nache le chonse nahi ding ahi tia kisei lou chu. Hilai mun joh ho chu, hilai hitabang Satan umna mun ho joh chu iche uva, isuhtheng uva, Pathen deilama, hiche chu Pathen ahipoi ti seipeh a che dinga chu Pathen in ikou u ahi chu. Hiche tabang banga chu Jesu Christa hiche leiset, Satan letna gam leiset, Satan in Pathen kahi atina gam leiset na Jesu Christa chu amatah hung kumlha a, kei Pathen kahi tia ahung sei, Pathen chapa kahi, nangho lhatdoh ding chu kei joh kahi, leiset a umpa chu ahipoi ti chu ahung hilchen u ahi chu. Hiche tabang banga chu, chua um ho chu Pathen ahipoi ti seichen le hilchen le amun a che thei u chu. Nga, hiche jeh a chu, tunin jong ven sei kit in kate. Kapu toh kati le kei doi hoi nasim hita ong. Kapu toh, keiho hi mi khangtou lou, mi khangtou vah lou te kahiu chu. Kapu toh doi lha a kache ji ham chu. Hiche a chu doi ho ho umchan kahe, kati ji. Ahile doi ho ho, doi aphil teng uva le, ipi isei a, ipi ti um ahile, adoi thu thei ham, thu natong thei lou, um thei ham. O, doi kiti hi, ta khao kivei a, ipi ipi kivei a, hilou pi chu. Thu chang kisei khu doi hi jing hi chu. Ti adoi sei pau khu, eimang thu changa ile donbutna ahile, na. Sam in nasem a le, napom di a, ama nasem sanga, in isem masatna le, aphai ti tabang khu. Doi kamchang a kisem chu eiman kamchang khat isei ahile, adoi chat thei lou um ahi. Nga. Hia chu kahet thilset a, doi ahi kati chu. Hia chu asuhmang ding dan jong kahe hung uvin kati na. Ateng le kao jong chu. Kei kagolhan lai jing a jong kao kamat chu kakihoupi thei chu me. Katha thei chu. Katha ahile akao pupa thin tin, ahile kao pu, kao alutna pa ti chu. Na, kao in atum pa jong chu katha thei, ani hina katha thei hinla. Kao iti na plo na pen akao agilou pen pa khu. Thilha hi chu, Satan hi chu, asunga um hi chu. Ama lhagao tabanga asunga cheng hi jeh a chu. Ama khu, atahsa khu, itha ding le ama khu lengmang hi jeh a chu, tha lou um lou ahi chu. Chujeh na chu, doi them hon atha le vang. Kin katha nom pen chu akao hi jeh a. Doi them hon atha ahile kao pupa chu atha thei a, akao thei deh deh lou chu. Ahin, kin katha ahile alutna pa, akao pupa, teni katha thei kit, hiche pa chu koiman atha thei lou chu. Hiche pa hi akitha thei ding hi ahile Pathen in meidil asem lou di chu ang. Hiche kao, akao pa chu, hiche koina dinga chu meidil kisem ahi. Apupa, atahsa nei pa, apupa khu kithat thei a. Ahile alutna pa jong kithat thei a. Ahin akao chu, alhagao hi chu, lhagao hi chu, hiche lhagao khu mihem in kithat thei lou chu. Pathen in jong atha lou chu me. Ama thana dinga meidil kisem ahi chu. Hiche chu kao kathat thei ti ho chu. Jou hi chu. Jou khat in sei kit ta di leng. Achaina kei jin. Minute 8 lang lhing tan. Jou kiti hi. Ju bottle khat dondoh pa sanga, jou chang khat sei pa khu Pathen adeimo joi ti a last achaina khi a kan seidoh nom hinte. Tunia dingin chan hin chai kit tange. Phone memory hoilou toh, kakipah e. Ahethem ho jouse Pathen in phattheiboh hen lang, boncha hethem thei in phattheiboh pin tin, hethem lou ho chu hoitah in kithah gel uvin, ti chu temna kanei nahi ve.